Já, fundarstjóri, góðu meðframbjóðendur og kæru flokkssystkin. Gaman að vera með ykkur hér í kvöld þegar við erum á fullu í prófkjörsbaráttu þessari miklu lýðræðisveislu sem að sjálfstæðisflokkurinn býður upp á. Það er engin annar flokkur sem að býður upp á eins víðtækt vald almennings til þess að raða á lista. Þetta er alvöru persónukjör. Nú, mér langar til þess að nota tíman hérna aðeins og segja frá sjálfum mér. Ég er að koma inn í borgarpólitíkina, hef ekki búið lengi í borginni þó að ég hafi búið hér sem barn og svo aftur eftir grunnskóla en ég flutti suður 16 ára gamall og sótti mína skólagöngu hér og starfaði hér lengi. Ég starfaði sem sjómaður, ég starfaði í fiskvinnslu, ég starfaði sem verkstjóri í fiskvinnslu. Ég rak eigin fyrirtæki og sérhæði mig mikið í því að vinna með frumkvöðlum. Áður en að ég flutti vestur aftur 96 og tók við starfið framkvæmdastjóra fjórðungssambands vestfyrringa. Var þar í 2 ár og var svo ráðin bæjarstjóri Ísafjarðarbæjar 98 og sinnti því starfið 12 ár og var jafnframt oddviti sjálfstæðismanna í Ísafjarðarbæ. Þannig að ég hef verið ansi lengi í stjórnmálunum og sveitastjórnmálunum sem er minn uppáhaldsvettvangur og ég hef ekki litið á sveitastjórnmálin sem einhvern stökkpall inn í landsmálin, heldur hefur mér fundist þau vera þessi skemmtilegi og áhugaverði vettvangur til þess að starfa í. Og nú ég kom inn í borgina og ég ásamt þessu góða fólki býð borgarbúum, býð sjálfstæðisfólki í borginni upp á mig sem valkost til forystu fyrir sjálfstæðisfólk. Nú, mér langaði aðeins til að segja ykkur frá því að fyrir utan það að það sem að ég hef starfa við, að þá eru mín áhugamál, þau tengjast mjög mikið útivist og sérstaklega sjókajaksporti sem ég hef stundað undanfærin ár og mér sé búin að stofna fyrirtæki það. Og mér datt nú í huga, ég hef ekki fært að almennlega mál við en mér datt nú í huga að við gætum kannski útkláð prjókverið svona með því að taka svo eins og eina veltu, grænlenska. Og það okkar sem kæmi upp úr þeirri veltu, það fengi fyrsta sæti. En þess, fyrir utan þetta, þá hérna á ég mína konu Guðfinnu Hreiðarsdóttur sem er Reykvíkingur aftur í ættir og við eigum 3 börn og ég á 1 barn fyrir. Það sem að mér finnst svo áhugavert varðandi borgarmálin, að það er að skoða svona borginni í samhengi við önnur sveitafélag og ég hef náttúrulega verið formað að sambands íslenskra sveitafélaga í 7 ár var endurkjörinn 2010 og þannig að ég er svona það er gott að skoða þetta út frá þessum heildarvettvangi og öll gögn eru mjög aðgengilega á netinu og ég var að skoða borgina sem er langsamlega stærsta sveitafélag landsins og skoða hvernig nýtur hún stærðar hagkvæmni sína í rekstri og ég skoðaði einn þáttinn sem er til dæmis launahlutfall. Borgin er að greiða svipu laun og öllunum sveitafélög, það er sameiginlega þetta allt saman. Og þá sé ég það að borgin hún er einhverjum 3 prósentustigum yfir landsmeðaltali launahlutfalli. Ég hefði fyrirfram ímyndað mér að þetta langsamlega stærsta sveitafélög landsins væri langt undir landsmeðaltali, en hún er það ekki. Hún er yfir. Hvert prósentustig þarna er 700 miljónir, þannig að bara í þessu erum við að tala einhverja 2 miljardar. Og nú vil ég nálga svona mál þannig að á bakvið þessar tölur eru þetta einstaklingar, er fólk. Og ég er ekki að segja með þessu að þegar við þurfum að hagræða þarna að þá eigum við að fara í einhverja miklar uppsagnir. Öðru nær, við eigum að nálgast allt svona virðingu. Það er alltaf ákveðin starfsmannavelta á hverju ári og það er hægt að ná hagræðingu þannig í þessum málum. Þannig að þannig er mjög áhuga að vera þáttur. Annar þáttur sem ég skoðaði er til dæmis veltufjárhlutfall, afgangur sem sagt frá rekstri, það sem við höfum upp í afborganir skulda og fjárfestinga, það er tölvert undir landsmeðaltali, hjá lang stærsta sveitafélag Íslands og þannig eru aftur nokkri miljardar sem að við gætum ef aðeins er laga til í reksturinn sem ég trúa sér hægt og hefur þetta ágætis reynsla frá Ísafjarðarbæ. Að þarna séu mikil tækifæri fyrir okkur í borginni til þess að bæta þjónustu og lækka skatta. Því að við gerum ekkert í þjónustunni, við lækkum ekki skattana ef við getum ekki tekið á reksturinn. Og mér langar aðeins til þess að ræða við ykkur skipulagsmálin. Ég hef nálgast þessi mál
tölvöld mikið út frá hlutverki höfuðborgar. Ég man það að borgarstjóra sjálfstæðisflokksins í gegnum tíðina voru mjög áfram hlutverk höfuðborgar og sögðu að það skipti höfuðborgarbúa máli að borgin væri að rækja hlutverk sitt. Og ég tek undir það. Hún á að rækja hlutverk sitt. Þannig hafa borgarbúar það best og þannig kemur þetta stóra sveitafélag fram af stolti fyrir aðra landsmenn. Og hluti af þessu að tryggja það að borgin sé samgöngumiðstöð. Að fólkið í landinu eiga aðgang af höfuðborginu sinni sem að hýsir allar helstu stofnanir landsins. Þetta mjög mikilvægt atriði. Og ég vilja nálgast flugvallamáli út frá því. Við eigum að tryggja það að höfuðborgin okkar, að hún sé samgöngumiðstöð. Það allar borgir sem að leggja mikið upp úr því að sé gott aðgengi að þeim. Hvaða borg myndi henda Grand Central Station út? Engin. Svo hef ég svona eins og skipulagsmálum verið, auðvitað, ég legg mikla áherslu á það að hverfin njóti sérstöðu sinni. Og mér finnst ágætis hugmyndir inn í draugum að nýju aðalskipulagi hverfin og að reyna að draga úr umferð með því að hafa sem mest inn í hverfunum. En það eru auðvitað ekki raunhaft að það takist að öllu leiti. Og þess vegna vil ég að við horfum á höfuðborgarsvæði sem heild þegar við erum að skoða þessi mál. Og ég veit að það til mjög fullkomnar umferðagreiningar, en það mætti búa til fullkomið umferðamódel, þannig að við áttum okkur á því hvaða breytingar hafa áhrif. Ég til dæmis segi persónulega, ég myndi vilja sjá Suðurgötuna lengd yfir Álftanes, nota nýja Álftanesveginn, fá alla umferðina þarna að sunnanverðu svæðinu sem þarf að fara í vestanverða borgina, þangað. Hvað því gerist þá með Kringlumýrarbrautina og Miklubrautina? Það léttir þar á, skapa ný tækifæri. Og svo þurfum við þetta að hugsa öll þessi mál, allar þessar samgöngur, almenni samgöngur, alveg upp á nýtt. Og þar eigum við að horfa á höfuðborgarsvæði heild og ég veit að það verið að vinna skemmtilegar hugmyndir í tengslum við svæðiskipulag höfuðborgarsvæðisins. Og í félagsmálunum þá hef ég vilja nálgast félagsmálin þannig að segja það metnaðarfull félagsþjónusta í borginni. En við verðum að hafa alltaf þetta í huga að öll félagsþjónusta, öll hjálp, hún á að miða við það að hjálpa fólki til sjálfshjálpar og sjálfsvirðingar. Það lykil atriði í allri félagsþjónustu að við verjum þá sem minnst mega sín en hjálpum sem flestum til sjálfshjálpar. Og í skólamálunum að þá hef ég talað fyrir kerfisbreytingu. Ég vil sjá kerfisbreytingu skólamálum. Ég veit að kennararnir vilja hærri laun. Ég veit að við viljum gera ákveðna breytinga til þess að ná meiri árangri. Og þá segi ég brjótu niður kerfið. Við erum ekki fórnarlömb kerfi sem eru auðvitað grunni til tveggja alda gamalt og verið að brjóta upp í öðrum löndum til dæmis í Danmörku núna. Ég vil auðvitað ná þetta samkomulagi við kennara, en þannig alveg gríðarlegt tækifæri. Og ég vil segja við ykkur kæru félagar að mér finnst mjög mikilvægt að við sjálfstæðisfólk að við svona berum höfuði hátt. Við erum núna að fara inn í að lokna þessu prófkeri hvert okkar sem verður nú valið til að leiða þennan lista. Þið hafi bara ágætis val. Ég býð mig fram í það eins og þetta frábæra fólk hérna með mér. Hvernig sem er listin verður þá veit ég að hann verður blanda af reynslu og nýju fólki. Og við höfum alveg ótrúlega tækifæri vor að fara fram hnarreist með málin okkar, endurvekja trúna á frjálslyndi stefnun okkar sem að mér finnst að við erum svolítið að leifa öðrum að stela frá okkur. Og við eigum að geta höfða til stórs hóps kjósenda í vor og ég algjörlega samfærður það að ef við trúum því sjálf að við getum náð meiri hluta hér í vor, þá fáum við kjósendur með okkur til þess að trúa því ef við erum með málin sem að höfða til kjósenda og ég veit að við getum það og við hömrum á gömlu góði sjálfstæðistefnun okkar þá okkur allir vegi færir í vor og við náum meiri hluta. Ef við trúum því, þá tökum við kjósendur með okkur þá í þá vegferð og náum góðum árangri í vor. Þakka ykkur fyrir gott hljóð.